Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor zati báiyain ókkol? Gom asó bóli acá gorí, alhamdulillah, añí yó gom así. Te hás gorí añárar Ruáingga koumor bútore añára thári de beggún sóiyi fuain bóli thári, añárar koumor bútore kessú nazayes zoura fuain asé. Zoura fuain de sábut, zibá eggúa Háfez Solim bóli hoó, Saudi Arobottún foriso de de asé, Ruáingga kualai, Ruáingga dhek mari. Ei, ibá yá zoura fua, Sainda farar modé foida óiye de. Ibá honó sóiyi bafor sóiyi fua no, ibá hoto zonor zonom loiyaré baade zehón niki zoura óiye, hálor háñsar modé félai diyé de éçe Sainda farar ekkán hál asé. Hálor háñsar modé félai diyé de éçe, ar eggúattu feñçai loi zaiyaré de asé, kessú fonná foraiyé, háfez fonná forailé foraiyé, ende Kuran má forailé foraiyé. Héndilla eggúa Solim, ar íte de asé, Merullar ikká zaiyaré de asé fonná foitto goi, Gór Hálir ikká zaiyaré fonná foitto goi. De asé mani zaibar cómot modé foñté foñté agi agi zaito diriya. Fundor longiyán tuliyaré de asé, sára sára agi agi zaito de. Hoçé fundúa, hoçé ki faní sára duror modé. Adúya tákiyaré kessú fonná foriyaré háfez kualar. Toi endilla zoura maincé kessú golot mesej Ruáingga koumot zehénor modé dháli diyar Ruáingga borbad dibálla sar. Zibáre onorá sinó, ek fuare íbar nam óigiyoi de Bera Solim bóli hoó. Fañça solor dilla berberat táke de. Te étolla Fañça Solimor abasoré onorá bon goró, galoré bon goró, íte noóile aró bicí berberaibo bura hále. Ítattú háiya corom uçí giyé goi, íte beizzitta maincór fua, nazayes oulator fua íte. Íte nize nazayes oulat. Baf ma thík nái. Maincé foñtóttu feñçai loi zaiyaré fali fusí dhoóñr gorí el de asé. Maincé de zoura fua héngoi boitaré héngoi. Ekkán nam cúndor ofán gorí, háfez bóli ofán gorí el de asé. Háfez fonná foraiyé. Ze foraiyé, tar matár uore cúkuriya. Ar kintu íte zoura, zoura táki goi íte gom no. Zibá Háfez Solim bóli hoór Sainda farar. Daijja, e de asé, Daijja Bera Solim. Íte de asé engorí, ARU-re, Rezauddinore, Wakaruddinore lóti Rezauddin foijjonto dini báiyoré engorí foran di soport gorédde. Toi íte Solime itará dini zonor dalal kela boinné engorí. Cúruttu lóti e foijjonto fisá kela eri no de. Itaré Oke, íte zodi Sainda farar, Sainda farar híyanor modé honó manúic nái, beggún Mondur modé, beggúnla Mondur eriya, beggúnla háli ói giyói. Beggún ehón zongol boni giyói. ARU-re bana Sainda farar loi dito hoó sai. Sainda farar manúic ínoré Sainda farar golai dito hoó sai. Faribó né ARU ye? Tóile no faredde óile. Te íte ARU-re soport gorédde adde engorí namot tulédde. Engorí tarif gorédde, yían tar gom gorí gollot no. Zodi mujahidoré soport goitto óile, e Daijja Solime, Bera Solime zodi mujahidoré soport goitto óile, mujahid to dibe dur bare de, gura decóre kobza gorí fare, wafes liyai fare. Añárar ziyán hók azi giyói de yíanor tuwa de mujahide. Tuwa diyó mujahide, tuwaibó diyó mujahide. Aní di faribó diyó átiyar loi larái gorí aré mujahide faribó de. Honó háfez holom ola ókkole, háfez loiyaré adde holom loiyaré honódin dec no fa. Zottóroka átiyaror bol loi, tagotor bol estemal no gorí dóile Arkanor zobinor modé añáráre Mog Bormaye dec dibo né? No dibo. Tóile yián ki Háfez Solime hoói no fare? Hoói no fare de no? Doyus de, zalem de íte. Te buzí sindi gumrai gorédde koumor loi. E bura hále goddari goittó saádde íte. Tattú yián buza foittó de ki, zabo za Ruáingga beggún mujahid boni aré Arkanor modé tezir sáte larái gorí ar Mog Bormaye añárar hók mari óiye de inor keéngorí faiyum de. Faibolla na, faibolla na buddí solla mocora diya foittó. Yiánor modé na tar gola sañri sañri abas tulón accíl. Yá gola sañri sañri íte abas tulédde ARU, ARU gorí. Ítare ARU-r fundó bútottu zetodin bóri no do onorá, hétodin ítar abas yián íte no lamaibó. Íte ARU, ARU gorí guzarat tákibo de. ARU-r uore ítattún bicí fet bazi giyói, bicí muhábbot fori giyói. Tóile ARU gorédde Rezauddinore íta zío diye bála ken. Yían ekká hóbor át aicé onorá. Óito fare, zin no dile báni diye, báni no dile hono edda óto eganar bútottu diye. Noóile báni diye, noóile bázzi diye, noóile nizor zí diye, noóile boinor zí diye, ki diye de ekkena gorí antu aicó, noóile engori kella. ARU mazé zibá DG buli ói tiya gorai diye, hítare endilla fundai gil goródde yián añára ekka sai. Ehón soledde zobana ibár mazé, thaim ibár mazé Arkanor ki hálot óiye, fura Ruáingga zatiye dekí ar obáb ói giyói, taajjub amok ói giyói, koum ibáre, Ruáingga koum ibáre Mog Bormaye luksan gorí félaidde yián lá buli. Ehón Ruáingga fura zatiye ekkada kucíc adde mehénnot gorédde ki, añárattú jihád gorí ar Arkanoré azad gorá foribó, hán goi fura zatiye ekkada báfa sinta loi de thaimot. Toi ehón ziíne niki Arkanot zaiyóre zuddó jihád goríbo, ziíne gorér, íinoré burá ara galali gorér hone, Fañça Solime. Toi baade ARU hoódde, ziíne niki koumoré beser, sára bosór thiya besi besi aiyér, koumor matá gona besi ar de asé, zebbóri thiya loi ar de asé hár, nizor bou fain solar. Endilla gollot ARU, ARU de asé Reza Uddin na ítare sáat der, hítar dalal boinne, hítar de asé faduri boinne, zimmadari de asé ARU ttu Fañça Solimore, Berbijja Solimore diye fán gorí solar, zen niki beggún tar hotá ói giyé goi, Ruáingga koumor honó hotá híte no funer. Toi íte hábes buli hoór, hábesor ham hoóde yián hondilla, ar de asé duniyabi international politicsor mazé át diye ar de asé, ítara honó yiánor mazé théng dito, te hé durot laikká de no, no ABC zane, no kañci kakuwe zane, no honó ekkada no zane de uggúa manúic, no Bormís zane, no Ingilíc zane. Tóile híte yó ARU r dhek mari, ARU re de asé matár uore gúor fergúa loi, efán gorí matár uore loi fakká de beradde dehá zar Fañça Solime. RSO hoóde iíne, RSO re RSO ye mujahid buli hoi ar dabi goré. Mujahidor ham héndilla niki? WY nicá gaza hána, mujahide WY há niki ítara dehái fare. Ítara hádde duniyai dekér, beser diyó dekér. Ítara zin gorí beggún hárami sis ókkol loi, nicá gaza héndilla hosora bisora loi gañça biça gorí aré, zin niki Allaye Kuran kitabot mana gorí diyé de musolmane háram hái no fare. Ze háram ókkol tará hár, hái baade mujahid engor. Nauzubillah, ítara bóle mujahid. Ar sola ókkol bóle mujahid, ítarar galottú hoóde. Gúa hái baade añára mujahid engor, bac uçé de, foñsa gal híane zodi añára mujahid engor de óile, Allaye híinoré mujahid buli mani loibo né, kobul goríbo né? Ítara yián sini no fare de ki, mujahid hoóde íbattún beci saf sutura táka fore. Zena gorí no fare, kuni gorí no fare, nicá gaza besa kina gorí no fare. Iín goillé Allaye añáráre laánotor gozob dibo, añára mujahid, mujahidor dilla no tákibo, yián tará hoói no fare. Tonzim banai zainné, tonzim íbare saf sutura gorí rakí no zane, soli no zane. Ítarar háme de beggún foñsa gola loi aré mis. Kemor modé, Bangladecor kemor modé honíkkor bou aindóre, zi aindóre, bola zuri, bolakkar gorón, zulumi gorón, zilloti gorón, zena gorón, yar baade sur gorón, dhahati gorón, kuni gorón, manúic maron, WY besara kina gorón. Iín beggún foñsa gola ham ókkol, iín beggún tará zari raikké, tará gorát asé. Iín goré de goré, tái tái, ek bosór, der bosór baade uggúa duwá maincé tíaiyóre añára RSO mujahid engor. Centar fura buli maron héça asé durbaindóre. Guriyáre tuáñra ansai lati maron, etún moza odar sundori óre. Tará bóle mujahid. Oinno oinno decor moza no deké mujahid hondilla. Añárattú uggúa asé, añárar decor moze mujahid. Tarár de tará RSO wala ókkole deiyó no fare, fosón no gore, tarár mattú dá funi no fare. Tó ki taráre be mujahid no ók, añára fura pablike, añárattú sóiyi mujahid asé de, onno Arkanor zobinot asé de íba, ARSA jomat. Añárálla beci sóiyittú sóiyi jomat Arkanor moze asé de ham gorédde íba. Íbare añára mujahid dilottú mani. RSO hoóde inor honíkka mujahid no óile uddá. Nize baze galottún mujahid buli tará estemal gorí dahá de yián mani ki maincé añárar mujahid buli hoók. Héng oddúa. Héndilla añára hoiyúm niki RSO r mujahid buli? Gúa há de inore añára mujahid buli hoiyúm niki? Zena goré de inore añára mujahid buli hoiyúm niki? Nicá gaza há de, foñsa gola há de inore añára mujahid buli hoiyúm né? Honó zindigit añára ítarare RSO re mujahid buli dilottú no maniyum. Iín óiye de nazayez, nafak. Iín óiye de Rohingya koumor bútoror hósora, bairas. Iín óiye de dase Israil. Rohingyattún Israil foida ódde thema façiyaré, zibá ARSO dol ókkol. Zeén niki Arkanor modde Mog bagi Rohingyar hókkoré hári hári loi féler, Rohingyare mari dóri, Rohingyare lut gorí, Rohingyare mari féler, fúrai féler, Rohingyar zaga zobin, sái sompotti hár ekkán cis cínaiyóre hári hári loi féler. Tóile Mog bagiye hoódde ki, Rohingyattún átiyaror fathi bicí asé, ossé zodi beggún ek ói giyói de óile, añárálla bicí dhoóñr mosibot asé Arkanor modde. Añára eddúr bolbola barái endilla pawar estemal gorí añára Arkanor modde thibi no fariyum. Ossé Rohingya beggún ettefak óiyaré zodi añáráre marer gái de óile añáráttu eçé bocóti goróni nái. Rohingyattú átiyaror fathi bicí. Moge siyasot gorédde. Toi Moge hoódde ki, Arkanor modde taráttun sóiyi ham gorédde uggúa tonzim zibá ARSA buli hoó, íba ede añáráre lorai lorai marer. Moge dhoóñradde ARSAre. Toi baade ar fudún fathi asé de ítarare añára nicá gaza hámica besa diyí de kiyólla, tará Arkanot tái gulmal no goré fán. Añáráttu Rohingya koum, Rohingyar hókkoré hári loite asan ó fán. Uitará ar fudún átiyaror fathi Bangladecór hé dhake asé de ítarare añára eén mozat félai diyum de. Nicá gaza ítarare diyat tákiyum, hóssa gorí óile tará besiyaré faida tulók goi, ítara mozat ikká fori tók. Eçé aiyaré gulmal no gorók. Héngoi, e dedún Bangladecór hé dhake átiyaror fathi asé, beggúnore nicá gaza ókkol besa diyé Mog bagiye. Toi besa diyaré ítara moza íbat fori giyé goi. Toi ARSA wala ókkolor yiántu mazé maijjé de asé, mani ki Mog bagiye mal di no fare, tablet ókkol, dabai iriwa, WY ókkol di no fare. Kiyólla lorai bicí gorér hísabe Mog bagi Arkanot. ARSA ttu bajet homi giyé goi. ARSA ttu bajet zehón homi giyé goi, ehón ARSA ye de asé baki boitte mal kini no farer Mog bagittún, Mog bagiye mal di no farer, Mog bagittú thaim nái. Tóile ARSA wala ókkole Mog bagir loi hotá hoiyé de ki, añára tuáñrar loi miliyaré ham goríyum, Arkanor bútore aiyóre. Héngoi eré Mog bagi juab diyé de, tuáñrattú añárar loi eçé aiyóre miliyaré ham gorá no foribó. Tuáñra de asé militeri loi miliyaré añáráre maitta aiccó. Te étolla de asé tuáñrare añára yar age biccác goijjílam, ya de asé mani ki fúañti miliyaré ham goríba hoó de biccác no goijjúm. Tuáñra de asé añárar loi dúha badi goijjó, óde militeri loi besa zaiyaré óde añáráre maitta aiccíla. Héngoi eré Mog bagiye ar taráre accept no goríbo hoiyé juab di félaiyé. Óde tuáñrar loi uán gorí fariyum. Age zeén niki mal besa kina goijjílam, WY Bangladecór modde tuáñrare besa dilam, endilla de asé añára thaim faiyí de óile mal diyum, yaiyo di no farir, yaiyo dua di tará. Héngoi Mog bagiye juab diyé taráre. Toi de asé Mog bagir aró kessú dhoóñr asé de, Mog bagir boro ókkol ziín asé, dhai dhoóñr ziín asé, iíne siyasot der de ki, ARSA ttu thiañ foicá no táile, bajet no táile uddá, WY taráre ende do, mana do. Kiyólla, ítara iínor mozat foriyaré besi kini ikká Bangladecór ikká tók goi, ikká hók goi, eçé no aiyé fán. Eçé aiyé de óile ossé Rohingyar átiyaror fathi beggún uggúa óiyaré zodi añárar marer de óile añárar eçé hári no óibo. Zedún niki Bangladecór hé dhake Rohingyar átiyaror fathi asé, Nobi Sinna group loti, ARSA group, Islami Mas Monno group, átiyaror de asé WY group zedún asé, itaráre tái tái itaráttú thiañ no táke de óile mal kinibólla, WY kinibólla thiañ no táke de óile, ende do, mana ende mottó hábai do, toi itará iínot mozat foriyaré eçé Bangladecót tákok. Taráttu hudún de asé mani ki, de asé tará Rohingya hudún refuji boinné de, 12-13 lak. Híinoré yó tará mariyaré hótom gorí felók goi. Jinis ibá taráre diyat táki de óile tará tarár koumoré fúrai féle, tará moza yíanot fori giyé ói. Eçé Arkan tái sadir bede no goró fán. Toi ítara ikká mozat fori tákok, eçé añára Arkan kobza gorí. Tará Rohingya zatir zedún fara gór ókkol asé, iín furai di félai, hári húri loi félai, dhahaiti gorí félai, kobza gorí félai. Yíanor modde añára kamiyab óat tákiyum, ar kessú asé de íno kamiyab ói zaiyum boi. Itaráre ar de asé kessú thaim, 1 bosór 2 bosór anik gorí hondilla Bangladecór hé dhake rakó, WY besa di diyaré. WY besa zodi no didde óile itará háito no fai, Arkanot gólibo goi, Arkanot góler goi de óile, añára ze Rohingyattu hári loiyí, híin de asé wabes tará loi félibólla kucíc goríbo, engori Mog bagiye siyasot gorér. Iín ARSA ye hoóiyo no fare. ARSA ye hoóiyo no fare iín. Mog bagiye ki siyasot gorér de iín. Mog bagiye hoó de íba endilla demak loi ham gorér de ki, Rohingyar hók keéngorí hári loibo de. Aste aste Ruáingar átiyaror fathi asé de, inoré mithai félaiyum. Mog bagir hotá hoilde. E goru suda RSO ókkole matá, matá mazé yián no gola.